Na, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na pangnin ami a giyangkaya mapmamanaw salam na mambgi sangkaya doniya sampay sa alongan a kiyamat. Sa tig akn pman a manga kalipa a dato a mimbibilangan taw so kalipa a bai a idaw na mipipirdi. Sa di ko nangka manga rinarinaw na siyami ko na ilalilang i pmormat sangkoto a torogan ami. Ada salakaw a rowar ko Marakom Group. Panananggo ko na giyangkoto a panaman ami ada salakaw a rowar ki Bailin sa Marunga, Sambura ni Legawan, Sambura Pagalungan, abi a roma pn sa Pagalungan. Ago giyangkoto a babay ami, aya dn si kapatid a Kadisiti Naila. A si Solotan a bai sa pindolonan a Molondo. Ada salakaw a rowar ko Monti a Sabayang, a bolawan sa Madamba, ada aya mon sa Dalama. Na masamporna sangkoto a presidente ada salakaw a rowar ki Kim Ambor. Ago giyangkoto a pagari akn a si Maraw Vice Presidente, ada Salim Binidalaw, ino si Kadi Rasol. Taman sa giyangkoto a pagari akn a ada salakaw a rowar ki Ayonan Dato sa Pilintangan sa Wao. Na tig akn pman a maoda pakabimban a Solotan sa Molondo, ago si Glenda Solotan sa Dilongan a Sagalawan. Sa gi ko nangka kindiyo siya makapanggolalan a sa irin a gagaw na pananadm a riraon a psamad. Na paganay ron a kmasa niyo na ada salakaw a rowar ko maoda bibilikan a da rin i salakaw panalombi sa likobongan a lantong a salapidaw. Ago giyangkaya pagari akn a ada salakaw a rowar ki Mangoda Maronggonay Tadman a kanakan sa onay. Na wadn pman a di ami ron ksowa ari Mangoda Kalombayan ko pipmagolawlaan ami ko solod o di bangsa niyo sa Marakom Group. Ago so langowan a lagid iyan a langowan a manga group. Na tig akn a Dato Rex sa makanggi kano ko na isa maap, Bisite Naida. Sa kati sa bani di tatanggay sa sodi. Sa pakandod na mirakan so salam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na sa lagid na sakainm. Amo ko sakay papantagn aya kami kangkowa aya pdingbo-dingbo. Opama na so miyadang iyaran, aw so panagagabaw na lomikosad, makapokosa tada marobinta isan. Aya man degi ami, kagiya ay dapat ami teradep na pagadinan. Kapenda marataw da marung tunay tayo. Dede aman na kano na tatano. Kagiya dapat ami darang kaya rinarino. Pakapapinong panganasa aw magriagiri. Iya, aya sa arakatomaraku. Painananggonoan i bga ini na samarung. Sampura edegawan a sampura pagen. Alo aw komana na tamana sa kadedeyaw. Aw mataida sa magedingaw sumuntiya sa baya. O si solotan a baya isa mo gulong do dadaw. Oma abiya kita mindiray. Sumuntiya sa baya a bolawan na komadam. Daya mo na sada na maadi. Pikir kadiyanan so dariday, ino saya kadi sali kapay mili adi dato. Kono a bola boy sasari ka atay mo. Alon ko ago so papanganganon, aw bentoken a karayang dadi ayonan dato. Kena pilintangan na taman na kira aw. Ona a pasad a pataramangin, o so kapanganaw na bentoken a karayang, ada kapanganaw di dato maangga. Asin benana pun na manga dato, aw so kapanganaw na kapendingan. Arakat ko maarap ko ado manga isa asan. Tindeg a painanawan, tagid a tindeg a ino si Kim Angkor, aya paresidente a sa dailang. Iyan a di saratan a kandeng, saratan a kaonotan a di mipagedona. Wis paresidente a desa.